Eçé kissú hotá tái giyé goi, zeddúr buzí dekír báindoré, li wajhillah, lillah fillah zanai dibolla sai de mor báiyain, zará Arkanot zominolla ador muhábbot rakó, Rohingya koumolla ador muhábbot rakó, ítaralloi mukáteb añí. Miyolla yó hotá yián yar age hoil, ehón hoór, muúmikká hoót táibo. Bana sirif hoót de no. Ítar fise endilla powerful dec ókkol asé de tolla íte geçai gorí fare de. Ar noile Miyolla yó amrotto Amerika loi geçai gorí fare niki? ICC loi geçai gorí fare niki? ICJ loi geçai gorí fare niki? United Nation loi geçai gorí fare niki? R2P loi geçai gorí fare niki? NATO loi geçai gorí fare niki? Ín gorér hár bole? Main hotá óilde, gorédde Cina ar de Racia ar dhátu India. India duniyar mottú am fam no óiye. Lekin ín cóitane bekkún Indiar. Buijjó né? Ar dhátu Cina loi India loi ebbare mukálafá óile yó, Musolman loi mosala óile mottor ítara dini bútore uggúa. Kiyólla dini zonottu nozor Bormar uzu. Bormar zin kudurotir házana ókkol asé, inor uzu nozor Indiattú yó, Cinattu yó. Cinaye hái zar goi, Indiaye de asé hái no farer, hom hái farer. Cinaye yó, Indiaye yó de asé muúmikká zaiyóre beci hái faribólla. Óde óde Cina loi mili zuli háibolla buli, yían maze tará tará ettefak. Ar gine maze no ettefak óile yó, Cina loi India loi, yían maze ettefak. Te ín bekkúnor bole, Miyolla hotá, ín hoódde, ham ín gorédde, Rohingyare genocide goijjé de, héçe yó India full full sáñt asé. Hotá buijjó né? Tóile Miyolla eçé ki hoódde? ICC committee maze añára nai de tolla, tará ICC de asé, charter maze añára nai, ICC committee maze añára nai. Tóile ICC r honó hotá, honó kanun ín añárattu fúnon zorurot no, tará kintu tará hoók goi. Ar ICC r de asé hoó loi añár decór kanun banai de no. Añárar decór kanun asé de íba, e kanun mozin añára dec salaiyum de. ICC, ICJ r United Nation or kanun loire añára dec añára no salaiyum. Añárattu ín fúno no forer. Akéri hotá óilde, ín fúno no forer. Mone hoile ítara power network gori goi, mone hoile sanction lagok goi, tejarot bon gori dok goi, yíattun aró double double tejarot gori dec ókkol añár fúañti asé. Tar hotáttu mani uçí de hotá buzar né? Añáttu Amerikar ó zorur no, ICC r ó zorur no, United Nation or zorur no, kissú zorur no añáttu. Buzar né? Lekin añár decór maze añár kanun, añí salai añár decór hefazotolla, añár decór koumor hefazotolla, añí gorí din teiya ói. Teiya gorí din no. Ítar hotá óilde. Tóile ebar sual aiyé de mor báiyain, ó mor Rohingya koum ókkol. Miyolla yóre hotá yó no óibo. Zeto domki diba dok goi, kiyólla ítar fise domki dedde, ítarare domki dedde dec hodún ítar fise asé. Ín bole to íte lore. Hé, geçai gore, hotá buijjó né? Tóile ítarar hotá yó no óibo. Baki roiyé de ki fiça. Baki roiyé de fiça. Rohingya koum gom gori fúinno hotá gán. Fiçiyóre ítattu luwa foribó dec yían. Ítar thaniyóre toktottu lamai diya foribó, kursi yíanottu lamai diya foribó. Thaniyóre lamai dibo de, fiçiyóre lamai dibo de, íba honnúa? Íba honnúa? Íba hone faribó fán lage? Amerika, NATO, R2P, hé, hone faribó? Tái, ítara dháke zaibo né eçé? Amerika dháke zaibo né? Zaiyóre gúri aiccí de Bangladec, undi zaiyóre deikké de bekkúne añí kuri motto onaré torjoma gorí dilam de. Amerika dháke zaibo né? Amerika ettu fakka ai baade Amerikar maslaha ziyán asé, Amerikar maslaha ziyán asé, Amerikar moksod ziyán asé, yían de asé Arkanor indi goli ite saiya hásil gorí faré né, Rohingyare hásil no fare. Himmotor baáre giyé goi. Yá, Amerika plan ar uggúa loiyé de. Duniyai yó dóator loi, Amerikar fúañti Bortaniya asé. Hé, Bortaniya táile de Amerikar mani far maze ze dec zedún asé, bekkún asé. Hotá buzón né? Kúla tamaga asé. Kúla tamagar de asé, átor loiyóre ite de asé mamala hál goríbolla saádde. Duniyai bekkún, mani tar fúañti bekkúne sáñt diyóre goráibolla saádde. Ga ga Amerika eçé honodin no zaibo. Tóile sáñt den né, sual uçé. Sáñt den né? Amerika sáñt hone dibo? Amerikaye Bormare maribo de yían no fore sáñt hone dibo? Ar dhátu Brunei aiyóre de asé, Brunei de asé, agreement gorí zargói, muaida gorí zargói, sodoror laine, tijarotor laine, hár etebare zedún de asé, far ókkol asé, torokkir mutallek, decor torokkir mutallek, decor pablikor torokkir mutallek, hé, teknolojir mutallek. Ín de asé, Brunei aiyóre de asé, Min Aung Hlaing de asé, deikkó, Naypyidaw maze, onora bekkúne deikkó. Agreement gorí zargói, saicúk gorí zargói. Endilla aró dec ókkol asé, buzí, buijjó né? Min Aung Hlaing de asé, saicúk goijjé. Hás gorí ASEAN committee. ASEAN committee ebbe gal mar de no né, ami en goijjum, on goijjum, haram kiccú no, Min Aung Hlaing or moto kiccú no, Min Aung Hlaing or zehor bútore. ASEAN komiti Miya Laiñor zehór bútore. ASEAN komiti honódin Miya Laiñor kessú mukálef kessú no goríbo, no hoibo. E baáttu baáttu ó Amerikar hotá loi ekkán ekkán icára goríbo de, kiyólla komiti ibá Amerikai banai diyé to, yiántu tar giya adai goré de, kirdar adai goré de, buijjó né? Kessú goríbo de no. Toi sual ei de, NATO yó zodi no mare de óile, R2P yó no mare de óile, United Nation or kúla tamaka Lunshiya Committee yó no mare de óile, Amerika yó no mare de óile, tóile tará mariyóre loi dibo de honna? Honikka mariyóre loi no dibo. Mor bái, buijjó né? Ódode Rohingyar ham Rohingyattu gorá óibo. Rohingya mari adde mori zin táke, ine zodi beci to beci, bekkúla loi Arkan no, bana Mongdo gan zodi, Mongdo Busidong gan zodi tuáñra zendilla Mog báiye kobza goijjé, endilla gorí kobza gorí faro no ni? Ki hoitam, song gorí hoile kobza no goríbo. Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Moge Rohingyare de asé, Mog bagi ókkole genocide goijjé, dusara moto genocide goijjé, eddukkún documents faiba diyo. Mogor kélaf no zar. Mogolla case no or. Tumi ana gela case no or, kella no or de. Kella no or de, in gom gorí buzó goi bái en. Min Aung Hlaing ella case óiye, Min Aung Hlaing tuáñra double zulum Mog bagi goré, gorát asé lagatar. Eddukkún documents sobut faiba diyo. Mog bagi lla kella case no or. No or de ekkán moksod asé, ki hoi, yián buzai ditar né? Buzaile buziba. Min Aung Hlaing ore duñraiyóre Amerikattu mone hoiyé de Mog bagir átor maze tuli di. Hé, Mog bagir átor maze Arkan yián banai di. Yián maze ekkán Kiristan dec ya Bouddhist dec banai dibo. Indiyar yián maze cúru banai dibo. Indiya yián maze fully sáñt Amerika loi. Yián maze fully sáñt. Amerika bekkún hátái saiba de, yián goríbolla sáñt. Buijjó né? Yián duniyar uddú átot loiyóre Min Aung Hlaing ore duñrai honó dhoilla domki domki di Mog bagir hátor maze tuli don. Ei híyanolla buli Mog bagi genocide goillé yó Rohingyare Mog bagire sáñt no de híyanolla. Giya Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagiye zeto zulum goríbo Rohingyare, honódin Mog bagir kélaf kessú no goríbo. Amerika no goríbo, kúla tamaka no goríbo. Rohingyare activity gorer de ki maiyafuain morotfuain, ítara yó Mog bagir kélaf honikka no zaibo. Hoibo baáttu, or sobut ola buli. Buijjó né? Lekin hákikotor maze Mog bagir kélaf ítara zon to no zaibo. Ítarattu mone hoiyé de Bormare duñrai, Bormar military hókumotore duñrai, Borma NUG hawi hókumotore ani, ar uggwá hókumot ani, Borma átot hókumot aileyó, hé, tóile Amerikar icárai sole de endilla hókumot ani dibolla saá de. Yián zodi gorí no fare tóile Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Mog bagire Arkanor girós banai di, Rohingyare Mog bagir átot tuli dibo, gulam banai. Héçe Indiyare híru banai dibo, Amerikar uggwá dhoóñr gáñthi dibo. Zibar dóriya Sinare geñi sibi dibo. Yián óilde Amerikar fully full plan. Yián goríbolla Amerikaye zedún gorá fore, héçe goríbo de héçe de asé Rohingya lakkí gorí bálai aile aibo diya. Zedún Rohingyar fully hók no aibo. Óde óde gulam banai dibo Mog bagir átot. Etolla Mog bagire kessú no goré. Mog bagiye genocide goijjé Rohingyare. Gorát asé lagatar aijjó foijjonto. Document sobut fottí din daily fat asé. Tar baade to kessú no goré de, e moksod yián. Hotá buijjó né? No goríbo. Te sela hoidde mor Rohingya maa boin baf bái ókkol. Ín zar handa tattú handa foribo, zar ham tattú gora foribo, buijjó né? Zeto dhoilla kélaf goríba goríba, bái bái haçahaçi maramari di fariba. Lekin Rohingyar mosola, koumi zenan mosola asé, honodin hal no óibo, bazi ókkol, buijjó né? Activity goré de ítara yó de, ítara line ítara táki, ítara kursi gán ítara basaibálla. Buijjó né? Ítara kursi, ítara baáre táire settle ói giyé. Ítara baáre settle ói giyé, ítara tar kana zahud no fore. Yó táire Rohingyar uore, koumor uore, matár uore then di te, Rohingyar murubbi kole, Rohingyar activity kole, zindigi uore to, aijja giyé tar nati kuti. Kiyólla, ítara under Amerika. Etolla ítara Amerikar icára maze nase. Ami sab bon gorai dudda, moksod ibá loi ódde ítara. Buijjó né? Ín bekkún plan ódde ítara mili zuli goijjé de. Ami sab bon gorai diyan ódde. Hotá buijjó né? Eri beci lamba lamba hotá ókkol asé. Sigon sigon hotá ókkol asé. Har ekzone hotá ín buzi no fare. Te buzai dile gar uore ai zagói. Hodún hom buzó de hodún báiyain asé. Honna beci buli yó demak hom. Honna ítare asor no gore. Endilla kessú erandar manúic asé. Hínor alome, hínore asor no gore, hín ítara buzó mai no aiyé. Hín buzibálla eddur elom fora no fore. Buijjó né? Eddur elom fora no fore, hín buzibálla. Kiyólla añára beci deri óite Rohingya koum, 60-70 bosór ban. Buijjó né? E guta hái hái de Rohingya koum zon zone buzibar hotá. Ar fonná fora de ite foijjé de. Left no deké, practical no deké. Toi anfora óile óite practical deikké. Tare gutai fottí din rait din buijjó né, tara gutar dei, ite to bekin demak ot. E Mog Buddhist ókkole, ín añárar en kela gorer diyan, ite fakka gori hoiba. Ar zone hoó de, añí fonná foijjó de, tuáñra ki zano? Tui fonná foijjó de kessú no zano tui. Mane fonná moi deikkó de, foijjó de, tui fúinno de, tui deikké de. Buijjó né, tolla hoidde, no buzé honikka nai bái. Yar hodin ki hoó de? Hoó de Min Aung Hlaing or fúañti hoó de, añárar hoó de navy diye, engore, engore hoó de, añára marir. Hóde añáráre hóde hodin bade hóde, hé, mosala hál óile hóde Rohingya hoiyóre dibo hoiyé. Yá bekuf ókkol saiyé. Añáttu bekuf hoó fare inna. Íte Arkanor babote kessú hoi no fare. Bormar babote kessú hoi no fare. Kessú no zane íte. Íte uán no buzedde bekufe. Militari tar diyóre mosala hál gorai, Mog bagire duñrai, óde óde militari Arkanore kobza gorí, tar Rohingyar uore age zennúa kanun asé, íba aijjó banaiya. Honnúa? 1982 lor kanun. Township Policy bonaicce, ka uore di ín banaiya, ín bekkún Rohingya. Ín hon laijje né, laribo né? Ín no laille tuñí keéngorí tuáñre hók buli buzó? Ó bekuf ókkol. Hé, militari hókumot asé añáráre, hé, ki hoódde? Edin kilip tinnan zega boillam diya. Hóde añáráre hóde nebi diye, en diye, on diye. Tuáñre bekkín dibo. Tuáñre estemal gorí, Mogore tuáñr di duñra bái, moille tui morgói. Mogore tuáñr di duñra bái, óde óde Min Aung Hlaing aiyóre de asé, kanun uba. 82 lor kanun. Na Township Policy bonaicce, ka uore di. Hín or maze Rohingyar kessú nai. Buijjó né? Hín bodolibo hoine tuáñra saicúk goijjó né, habos goijjó né? Habos goillé hallú goijjó. Kúla tamagor muúntu goijjó né? Yar age endilla bout dekí, bout haza. Tuáñra salu gura ókkol hana óigiyoi, leng óigiyoi. Tuáñra ki, leng gura ókkol, hana gura ókkol. Hana gane kiyólla bekuf goró? Koumore kiyólla hana gane, tuñí nize hom buzó, koumore kiyólla ain goró? Koumore kiyólla bekuf banor bazi, koum bekuf no hoidde. Rohingya koum bekuf no. Buijjó né? Rohingya koume mouka no fadde. Mouka tuáñrar zoriya no fadde. Tuáñrar zoriya mouka no fadde. Rohingya koume gorí aiyé, koume gorí aiyé. Koume gorí aiyé, gom gorí buzó. Koume gorí aiyé. Tuáñrar dilla hodo murubbi ókkol diya, iíne iínore hoñsori dibo lage. Zendilla ARSA-re hoñsori diyo. Lekin ARSA-r fúañti Allah asé. Din bor din strong ódde, mozbut ódde. Tai ekkán kiyá raikkó. Allar hókumore honódin rod gorí no fariba. Allaye zennán saá, Allaye zaré rahmot goré, Allaye zaré hefazot goré, fura duniyai mikká óile kessú gorí no fariba, sai buijjó? Yián mone raikkó. Amerika giyó buli, Yurupot giyó buli, Ostréliya giyó buli, tuñí eçé hát asmanor uore no uçó goi. Hotá buijjó né? Mora bekkúnottú foribó. Akérittu yián hoiyúm de, Rohingyar ham Rohingyattú gorí luwa foribó bazi ókkol, uitar itar hotá no. Ar Rohingya hók faibolla bóle honikka zodi goródde óile marhaba, itarare salute gorí añára. Itarare salute gorí. Tar baade yó tará zendilla goríbo gorók, tará gán tará gorók. Lekin Rohingyar asól ham zendilla asé, buijjó né? Mariyar de